Khare sāda kathara tui akha pāngarumsa, Laa mashing 121wui eina. Ina kaphungli ngashankai, ngachonmi khavai kaji eina rāni khala da, khangachon Prohowui eina rai, kazing ngalei kasāpa chi. Naphei ana mangachi ngasakmara, mayonkhame chi mapivālākmara, yanglu Israelli mayonkhame china kapila mapivālākmara, Proho nali mayonkhamena, ana nawui khayi sāmida lei, ngashun zimikna mashāreo ngasakmara, ngayāshong kachāngna khikha mathāmara, makaphā saikorawui eina Prohona kanmida namanglā huimira, aja eina thuida khaung khavā apam kachida Prohona nali mayonmichingra. Hi kathara tuina. Ajawui fasting khokharum rani hili ngarummida khalei kala ngarummikida khalei nathum saikorali ringkaphā kala sokhami atam ngasāranu. Second session wui rani hi ina hithāda kashi eina chitheimida lei. Tuipong, Prohowui shimli ringkaphā khamathān lei. Matuime Reverend Ramyon Chacho Pastor, thanme Zingyophi Khamrang ina nganingda lei. Haokaphok laali KKL number 484 hi sāngarumra. Haokaphok seihā thanme ina thanmira. Ashangva seihāli achon Thingchonmi R Shimreina thanmira. Paokaphā matuime, khangachang laali KKL number 462 hi sāngarumluira. Lan kachigat kala khangachang seihā hi matuimena khuikāmira. Hi arui second session wui ranina, ara hi mathang mathang zattāpai khavai haokaphok laali KKL number 484 hi ithum saikorana sāngarumsa. Saikora athumli raikhameili, matarthila kala sālu, ishameili khuktida khorumlu, raikhamataiya ameili. Katangbi kahaibing tingteila einala, masochi katsang raikhamei aoli, awui kashim tui chi tekmateichingranu, raikhamataiya ameili. Raikhamataiya awunga chili, thing aningla kala sālu, ithum pangshap chila ameiwuina, ishameili sochingsa. Katangbi kahaibing tingteila einala, masochi katsang raikhamei aoli, awui kashim tui chi tekmateichingranu, raikhamataiya ameili. Tharkhamathāya awunga chili, thing aningla kala sālu, okathuiwui khangachā horhaida, raikhamataili sosa. Katangbi kahaibing tingteila einala, masochi katsang raikhamei aoli, awui kashim tui chi tekmateichingranu, raikhamataiya ameili. Seihā sāsa. Khavāt makhaleiya Proho, nawui lukhamashan leikashi khavāt maleikachangkhatmanei kaji hi, okathui hupvana khanangda chotda khalei atam hilila ithumna mataimeida shānkakhui atam samphanglāka. Ningshiya, kala shokda khalei saikora hi nawui plan athishurda kala nana phākhavai khaleiwui vang shokkhangasaknei kaji hi, ithum saikorawui ningli tipsangda, hikathā atam samkaphang eina, nali tāthuikahai mang sāla kha nali nganaimeida ngavapmeida okthuikashapa mirin chila samphangngasakmilāklu da ningkashi khami eina ngasoda nali poluishitda leiya. Hikathā khokharum atam samphangkhangasak vang ningshiya. Ithumwui rani saikorana pāngli horsangda lei, namanglā china zangmida sokhami atam ngasāngasakmilu da saikora hi Jishuwui mingli kapona. Amen. Ara ishiwui rani hi mathang mathang zattākhavai sāsa. Ashangva seihā, achon Thingchonmi R Shimreina rākhuimikahaiwui thili, paokaphā matuimena rākhuimiranu. Ashangva seihā sāngarumkhavai marambing chi ina hāngmiga. Praise point li, kachichā khalattana Varivarāwui sokhami shānkhuida ningkashi khami. Prayer points li, yurwui tuisak, Varivarāna somida chingri eina kupsang khavai, kakhaneli Naga yur khokha ningkha sāda ringrumthei khavai, kakathumali Tangkhul hupvawui manglārin khamathuk samphang khavai, khamateli aruirui India eina Pakistan khonzarda khalei hi chingri eina kupsang khavai. Yarui katongana akhon shokda seihā sāngarumsa, amen chi ina chitheimige, seihā sāsa. Kazingramli khalei ithum saikora kasā Akhava rai khamataiya Avā Varivarā, hapta pong chongrida chingri Varena nana mayonrāmi kahai, kala ot manga kachungkha yuikhuingasak kahai chiwui vangla na mingli ningshida masotmida lei kho. Aja nawui ringkhaluiya zimiksho atam hili TBCS li leida khalei nawui yaonaobingna khongkhai akhamang lala horhailaga nawui mangāli khorum ngarum khavai rāda lei kho. Varivarā, ithumwui khangazan khavāt kayākha leihaoda, nana ningyāng khaung kachunglungli kakashunga kakhum program la ithum masārarmanei, kha thāsai chilala Proho Varivarā chiwui vang ithumli pheomilu. Kha ithumli Varivarā, hili program li kakhum program khuingarumkida khalei ithum kachivali na Manglā Kathara china ngachonmida, kachangkhat ithumwui kachon eina maningla kha wuklung eina serkhaklaga ning ngateikhui katheiya kala mibingwui vang seihā sāmi kashapa pangshap chi nana ngarumsangmilu kaji seihā sāda lei. Arui atam hitharan ithumna yurwui vang seihā sāda poda lei. Varivarā, Naga miyurbing hili nana lumashan leishilāk eina thanrāmilāka, nana kapangkhui kahai miyur akha sāda Israelnaobingli Egypt ngaleiwui eina nana matakhak eina thanshok khami chithāda Naga miyurbinglila thanrāmilāk kho. Kha Varivarā, khalattawui moreina tangmang phinhaida, aja nawui sāshap pangshapla matheirarthuda, khalattawui moreila matheirarthuda nali malai kahai thāda khalei atam hitharan, nana Ephesians naobingli chihokharā pao chithāda, khareli nana ili leikashi leishat chi maleithura, kali tātung haokhala, phāunglu, phaningunglu kharewui sākasā thāda sālu. Nathum morei eina ning mangateiakha, ina rālaga thaomeishongwui eina awui apam eina khuishok thuihaora da hāngkahai chi ithumli phaningung ngasakda lei. Varivarā, aja Naga miyur ithum saikorali ichichā khalattawui morei phaningkhuilaga ning ngateikhui ngasakmilu kaji hi nali khuiming singda seihā sāya. Chithāda sāda Varivarā, nana ngashit kahai chithāda iwui miyurbingna iwui ming singda ili hamsangakha, seihā sāda ili phāakha, kala athumwui makhayā chieina latungakha, ina kazingramwui eina shāmira, athumwui moreila pheomira, ngaleiwui kazātla vānmira da nana hāngkahai chithāda, aja Naga miyurbingna Varivarā nawui mangāli ning ngateida khalei saikora hi na khalumashanmida shāmilāklu, kala ithumwui moreila pheomihailaga, aja Varivarā, Naga ngaleili marai kapai kazāt kazā kakazā thāda Naga yur ngalei kazāda khalei saikora hila kharai khavān samphang ngasakmilu kajila seihā sāda lei. Aja India eina Naga zan ngazekda khalei hilila Varivarā, hapkakhano marei marā kachungkha leihaoda mikumowui vang sakna kahai atam hitharan hili latluida nana Varivarā phaningungmilu, lumashanmida nawui matakhak kahai ngachon khami, sokhami chi chi Varivarā rāshungmiluishitlu kaji hi nali khuiming singda seihā sāda lei kho. Chithāda sāda Varivarā, akhama zimiksho India eina Naga zan ngazekida leida khalei chilila, Nagali Varivarā, nana kapangkhui kahaiya miyur akha sāda nana favor sāda khayui chi samphang ngasakmilu, kala chingri eina kupsang ngasakmilu kajila seihā sāda lei. Kakhaneli Varivarā, Naga miyurbing hi khokha yangkha sāda okthui theishap khavai na Manglā Kathara china ot sāmilu, matailāk eina Nagawui kathānabing kachivali nawui mashun makhui ning chi sangmilu kaji hi seihā sāda lei. Chili langmeida kakathumali Varivarā, Tangkhulnaobingwui vang ithum seihā sāluishitda lei kho. Tangkhul miyurbing hilila nana lumashan leishilāk eina hokhui kahai miyur akhalāka, kathem kashāng thangkhamei kathān kachungkha shok ngasakda Varivarā kachangkhat na mingli ningshiya. Nana mikahai awor, otpam otmanga chi nawui mingwui vang shichinlaga Varivarā nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Aja okathuili matakhak kahai ot shokda khalei, kakhanang sākazā shokda wunshimui rāda khalei hili Tangkhulnaobingli nana kathāda yangmikhala kaji machukkhuilaga Tangkhulnao kachungkhanala Varivarā nawui sāshap pangshap chi, nawui lumashan khami leishi khami chi shānkhuilākda lei kho. Hitharan Varivarā ithumli nali thukmeida, nali nganaimeida okthui theishap khavai, Varivarā complain masāhaila kha nawui sokhami shānkhui theilāk eina shānkhuida ithum manglārinli Tangkhul huvana Varivarā thukmeida zatshap khavai na Manglā Kathara china ngachonmilu kaji hila nali khuiming singda seihā sāda lei. Khamate maramli Varivarā, aja India eina Pakistan khonzarda khalei hiwui vangla seihā sāda lei kho. Khiwui vang eina khonzarda khalei khala kaji kathuka maram chi ithumna matheimanei, kha Varivarā saikora chi nana theiserra. Chiwui vang eina ithumwui ningkachāngva Varivarā thaklāk eina chingri eina kupsang ngasakmilu kaji hi seihā sāda kapona. Poda khalei maram saikora hi Varivara, ithumwui ningkachāng nawui mangāli kapo kho, kha saikora chi nawui kaphaning eina vairanu. Ithumwui pangshap makhalei chiwui vang saikora hi Jishu Khristawui ming singlaga Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Ithum saikorali Varivarana kaphā tammida, hikathā zimiksho samkaphang vang Varivarali ningkashi masotmisa. Ithum khokkha sāda church li atam kasāngkha makārala aja rāshungda leidalei. Thāsai chilala thang kachida Varivarawui sokhami manga eina ithumwui mirin hithāda ringchingda khalei hiwui vang ithum Varivarali ningkashi masot khami eina ngasoda ana sāmikahai saikora chila sankhui mamanda ithumwui mirin songzang khuikhavai sāsa. Aja zimiksho hi September kachāng hiwui khare Sunday sāda ithumna fasting khuidalei. Kakhum eina seihā kasā, matailāk eina arui ngathor ithumwui khare session li ithumwui leikashiya Doctor Somi Ramanna nathumwui manglā, mirin manglāli thanngasaklu. Galatians wui chapter 5 verse 17, 16 hili pheisin sālaga mathālāk eina ithumli tamchitheihaira. Vareshi mirin hiva Varivarawui mangāli kala mikumo ithum saikora hi manglāna, Varivarana khami manglā china mathānakha ithumwui shitkasang, ithumwui kachihān yonpaiya. Kala chimang maningla ithumna phaningda khalei saikora chila ithumwui chukkhamachu hila nguihaipaiya. Chiwui vang eina manglāli kathāna mi akha sāda kathāda ringra khala kaji mathālāk eina tamchitheira, chiwui vangla Doctor li ningkashi tarākha midalei. Kala chimang maningla ngathor kharewui program chili saruk khuimikahaiya thanmilapa seihā kasā, saruk khuimikahaiya saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngdalei. Arui shuilāk eina ithum saikora ina matuikahaiya tuipong chi hāngchitheihaira. Prohowui shimli ringkaphā khamathān lei kajiwui Psalm wui 122 hi kala verse 1 hi ithum chi pāngarumkhavai sāsa kala Luke wui chapter 15 chila ithum pātākhavai sāsa. Ina Psalm wui 122 verse 1 hi pātākhavai sāga. Prohowui shimli vāusa da athumna ili kahāng tharan ina ringphai. Luke wui chapter 15, verse 25 eina ina pāphok sāga. Chithāda leilaga anaomayara kharara chi luili leisai. Ana hāngmahungda shim han, shim ungkhanganai eina laa kasā kala pheichak kasā khonshai. Chieina ana rao akhali hokhuida khi kasā khala da ngahāna. Rao china hānga, nagato unghaira kala kula kashi maleilākla samphangluishit kachiwui vang navāna asā kakā seinao taithatmi. Chi kashā eina a chi malung vālāk haowa, kala shim lunglila mazangngai jihaowa. Chieina avāvana shokshuiya. Kha ana avāvali hānga, yanglu, ina nali kum hirangkha otram ngathumihaira, kala nawui kahāng makailākranga. Chithālala nana ili iwui ngasotnaobingli ngasoda ringphārumkhavai menao akhala mataithatmiranga. Kha nawui naomayara hina sotkhamasop shanaobingli ngasoda nawui lan shimān kahai hailaga hankhung tharan nana awui vang asā kakā seinao taithatmilama? Chieina avāvana ali, inao, nava ili ngasopamching kachina. Nava ili ngasopamching kachina, kala iwui khalei saikora hi nawui sāra. Kha hiya mathānda ringphārum ngayilāka, kaja nagato hi thihairasai, hanungluihaira, shimānhairasai, kha samphangluishithaira. Seihā sāsa. Proho Varivara, ithumli kha lumashanmilu. Nawui leikashi lukhamashan manga eina ithum Varivara, nawui shimli kapamwui ringkaphā khamathān chi khilāk khala kaji hili ithumli tamchitheimida, arui ngathor narao ili nana matuingasak khangai tuikhurā khamangla tamchitheimilu. Chithāda sāda nawui tui matuikhavai i kānganing-khangana. Kala nawui rao saikorali Varivara nana somida, mathingrik kahai nawui tui china ithumwui manglāli phasālila, Varivara, nali nganaimeikharda okthui katheiya mi ava ngasākhavai nana rātamchitheimilu. Tekhamatei khangam kharei saikora chi nawui vang ngasāchingranu. Amen. Psalmist na 122 li, verse 1 li hāngda khalei, Prohowui shimli vāusa da athumna ili kahāng tharan, ina ringphāya da hānga. Prohowui shimli vāusa da kahāng atam tharan chida, Prohowui shim hi khilākkhala, kala khili kahānglākkhala kaji hi, Israelnaobingwui thotchanli pākhayang atam tharan, Israelnaobingva Jerusalem kaho chili athumwui shimna da saklāk eina khuiya. Chāmsāda ithumna khararchan pākhayang atam tharan, Babylon li pamda leilaga Israelnaobing, athumna Jerusalem shong, athumwui ram shong mai ngareiungda, Varivarali yangkāda seihā kasā. Danielwui khararchan pāyanglaga mirao sāda kala miwui ramli pamsālala, ngathor kachida zarfu sohailaga Jerusalem shong mai ngareiungda, ya Varivara da seihā kasā hi, athumva Varivarawui shim kajili saklāk eina khuida, manglā mirinli thokhavai, charkhavai apam chili leiya kajiwui ning phaning chakhamchu leihaoda athumwui mirin saklāk eina khuisāya. Prohowui shimli vāusa da athumna ili kahāng tharan, ina ringphāya, khiwui vang khala jilaga i chili vāda Varivarali kathei samphangra kajiwui shitkasang kachihān eina, kachikathāna kaho atam tharan ringphālāka. Aja okathui hili, aja ithumna ringda khalei mirin hiva, Prohowui shimli vāusa kaji hili manganā khangaila kachungkha leihaira. Ina khararchan akha ithum nganuilakha Sunday school li kakā atam tharan, Sunday school hi interest sālāk kahaiya maningmana. Atam chitharan Sunday school li tamchitheida khalei hi, John wui, Jishu Khristawui maramli hāngchithei ojābingna, kala ithum atamli mithaila mayaosāmana, aruihonwui thāda. Aruihon Sunday school li ringphālāk eina sāmida lei, ithum atamli chi maleisāmana. Sunday school kakā kaji hi cholāk eina kāsāya. Sunday ngasotnao kaikhana nori singlaga vānao vākap kasā theilaga athumli ngasoda zatngaila kachungkha leipamma. Vareshiwui shimli kakāwui ringkaphā khilākkhala kajila maleisāpapamana. Kachangchangda zatpamanda Varivarawui lukhamashan manga eina rarsang mamanuda, Varivarawui shimli kakā hiwui ringkaphā sokhami kaji hi ithumwui ningli kala nathum saikorana theida leira. Hikathāwui mirin hi ithum saikorana sampampapamma. Arui ngathor ina matuiki kaji hi, kateokha Psalmwui Israelnaobingna kapikahai chili pheisin kasāng sāsālala, athumna hāngda khalei apam chi kala Varivarawui shim chi khili holākkhala kaji hi, hipa hi ina hunnakha machukngasakngaiya. Jihudiwui khararchanli pākhayang atam tharan athumna khararchan kahāng, iwui vangva leishilāk kahai khararchanna. Chinao ani leisai chi, amei eina kato, anina pheisā shokta, anina rice mill akha lokhuisa da loi chi, chili mā rākataklapai, khamui rākataklapai, mi kachungkha rāda rāsai. Kala ani chinao anina khangachek chi khikhala jilaga, inina samphangda khalei hili mālapai, sāmlapai, chang, khamuilapai, saikora hi ini ngaraichaida ngayarra kho da phaninga chida. Chithāda ngachektai chi. Eda kachangchangda ot chi sāhaira. Ngachin kachida anina samkaphang chi ngayarlaga shimli khuiunglaga, ani kachichāwui store room chili unghaiya da hānga. Akatopa china ngayāpida leilaga, ya, ishāmeiva, preiva leihao, naola leihao. Ini ngaraichaida ngayarda khalei hi ameipali lumashanna sai, ava nao leikachanglaga, preiva leikachanglaga, ina samphangda iva imang zālala makupmara, hithāda leida khalei hi, ina ishāmeili ina khangachon sāki da, ashāmeili mahānglākla ngayā kachida ana samphangda khaleiya, anina ngayarkhailaga shimli khuiungkahaiya aniwui sām chi, ana ngayā kachida khuivāmilaga ashāmeiwui store room li ngathumda vāhaimi chi. Ashāmeinala thang ngayā kapilaga, machuklaga, iya, iva ipreiva leikachang, inaongarāla leikachang. Ishi ikatova, preivala malei, naola malei, amang okthuilaga, naoda kathāda okthui kazangra, ina mang chonakha chihaoda, ameipana chiakhala, ana haikasā store room wui sām chi khuilaga, ngathumda khuivāmilaga, ngayā chili vāhaimi, vāhaimi. Ngathor thuilaga yangakha, akatona, ana khuishok kahai chi, tiusang kahaila malei chi. Akatona chiakhala chithāda phaning, ameina chiakhala, hi kathālāk haokhala da ningli machukchinga chida. Tamang tingkahaiya ngayā chili, anina sāngarokda khalei chi ani khilākkhala kajila mahāngngarokmana chida. Eda ani chi sām chi kachāna pāngli singlaga, ameili khuivāmira da kazat. Akhapana chiakha akatopali khuivāmira da kazatna chi. Ngayā ting chili shongfali samphangda, ya, amei khi sāzatda leikhala, ikato khi sāzatda leikhala, yang chi anina sām chi pāngli khuiphung kasā chi theiya chida. Ani chili leishina haoda, kala iya ikato nani hithāda sāda leilamo. Ishāmei nani ili hithāda sāmida leilamo da. Ani leishilāk eina ngaomlaga, chili chaplaga, iya da, leishilāk eina anina mikli chāra tāda, chili ngaom ngaroklaga, leida leilaga, Varivara china tāda, kazingram eina ngalei chili pāng sāchuilaga hāngi jida. Chang, hi iwui seihā sākhavai shim ngasāra da. Chang. Varivarawui shim kaji hi kali leikhala jilaga, Varivarawui shimli ringkaphā leiya jida. Shim hi arui ina matuida khalei hi church li maningmana. Vareshi mirinli aja ithumna ringda khalei hi, Varivarawui shim hi, agato eina ameina leishi chak leishi khangarok chi, Varivara a khalattana theida, ana hāngda khalei chi khikhala jilaga, hi iwui shim hili ngasāra da hāngi da hāngi. Leikashiwui chāra katā khamathān chili, Varivarawui shim chi kali leikhala jiakha, chikathā apamli khaleina ji. Aja ithumwui mirinli, kazāt hina ithum lockdown sāhaoda, church li makākapai tarākha leihaira, kasāngkha shimli pamhaira, shongfa kayāng khareili ithum ayar mashokthura. Ithumna machukki kajiya kapāva khikhala jilaga, ithumwui shim hi kali leida leikhala, Varivarali samphang khavai apam kalikhala kaji hi, church na maningmada kaji hi, chili kahāngna. Ithumwui mirinli aja chithāda ringda khalei mirin saikora, agato eina ameipāwui khararchan pāyanglaga, Varivarawui mangāli anina chakka leishi khangarok chi, Varivarana kahāng chi chiwui vangna, hi iwui shimna da kahāng chida. Aja ithumwui shimkhurlila, preighar naongarā zangda leishiri, mashiri, pamrumda ringrumhaiakha, kachangkhat Varivarawui shim chili chili kahāngna. Varivarawui shimli vāusa da kahāng chi ina ringphālāka kajida chi. Da. Aja ithumwui church li, church kāusa kajili ringkaphā khamathān khi leikhala kaji hi, ithum machuklaga, ithumwui mirinli hi saklāk eina machukki kaja atam tāhaira, rāhaira. Da. American li leikasāya church akha. Da. Doctor Terry Deaver hoda, ana awui church member bingli thānlaga mission trip khavāna. Kali vākhala jilaga Central America li leida khaleiya Nicaragua hoda apam chili, chamlāk kahaiya, ringshilāk kahaiya apam chili, athumna mission trip chili vāda, zimiksho, hapta kathum vāpamma jida. Mibing chili ngasoda phāzārumma, Bible pārumma, seihā sārumma. Ana kahāng, athumwui mission sāserhailaga ungkahaiwui thili, shimli unglaga, apam chiwui mibing chi gari mang vāmana, shim mathāda maleimana. Kala chimang maningla athum color TV maleimana, gari khamathā mathaorarmana, shimla mamathāmana, bathroom latrine mathāda maleimana, athumwui mirin chotlāk eina ringa. Kha thālala, America naobing chili khavā, missionary khavā, mission ot vākasābing mi kachungkha vālaga hanungkahaiwui thili, ithumwui church li khi khavāt leihaokhala da athumna question sāphoka jida. Mibingva khikhala maleima. Laga athum ringphālāk eina, mathānlāk eina Varivarali otram ngatha kasā, seihā sākasā hi khiwui vang khala. Aja ithumwui church li khi khavāt leihaokhala kaji hi athumna phāphoka jida. Da. Varivarawui church hi, church hi kachili hokhala jilaga, aja ithumwui church hi mi akha khani manglala, church wui mik eina theikapaiya shim chi pā chi hailāklaga wuklungwui leida khaleiya, aja ithumwui Varivarawui mangāli aja ithumna kakachi atam tharan, ithumwui leikashi kayākha kashungkhala, kala ithumwui ringkaphā kayākha kashungkhala kaji hina khamataiyana. Tangkhulnaobing, Tangkhul Baptist Churches na, kala Tangkhulnaobingwui thotchanli khayang atam tharan, maringli missionary tarākha chihosai. Meitei tampakli aruila tarākha chihodalei. Mayang ngaleili, Arunachalli, Nepalli, kala khangatei apamli tarākha mission chihoda leida. Da. Kha ithumwui shimli hanunglaga church kakā atam tharan, ithumwui ringkaphā leikha maleikhala. Da. Church kakā atam tharan, ithumwui ningli, Psalmist na kahāng thāda, Varivarawui shimli kāusa kajili ringkaphāna pemi kaji hi, aja ithumwui church li hankhaung atam tharan, church li ringkaphā leikha maleikhala. Da. Iwui ningli machuklaga, ithumwui church ringphālāk kahai zimiksho atam ngavāda. Chang, meeting kakāli ringkaphā tarākha ngavai, church kayāngli shokluida, iya aja i church kakā ringphānaiya, mathānaiya kaji kahāngla leipapamma. Kha, church kakāli wukkhanang chāra katāla tarākha leida. Aja ithumwui church wui, Tangkhulwui shokda khalei saikora hi yanglaga, Varivarawui shimli kāusa da kahāng chi ina ringphāya kaji hi, ina hāngki kaji hili kasak kachungkha leipapamma. Nathumnala chithāda phaningda leira. Varivarawui mangāli leikashi khokkha kasā, chimi kathei, khangkathei khalei apam chili Varivarawui shim da kahona chi. Da. Sākā kahaiya shim chili kahāng maningla, Ithumna Pharisee da New Testament li pākhayang atam tharan, Pharisee, Pharisee da matuida khalei hi, Pharisee bing hi, athum acham chakshilāk kahai mi maningmana. Ya. Acham chakshilāk kahai mi maningmana. Kala athum hi mili sāchikhavai kasā mila maningmana. Bible thuklāk eina kapā mi da. Ya. Thangkhali kathumshida seihā kasā. Kala chimang maningla iwui responsibility khi leikhala da marānaobing, rameinaobingli khangachonna group da Pharisee bing hi. Ya. Athumwui mirinli saklāk eina mayonda. Kala chimang maningla Varivarāwui tuina khi hāngda leikhala makaimara kaji panglāk eina khanganing mi leida. Phariseewui chakkashi chiyākha matheimada. Ya, chiwui vang eina Doctor Tom Long hoda phaolāk kahaiya khikha college wui khikhana, ojāna, kala preaching kasāli phaolāk kahai mi akhana, Tom Long na kahāng, ithumwui church hili Pharisee chungda khaleila phāya jida. Khiwuivang khala jilaga church hi makāngmeira da ana kahāng kasānla sāngnaola kahānga da. Khiwuivang khala jilaga Pharisee bing hi athumva Bible katheiya mina. Mibingli ngachonngai mi da, kha akha athumli khavāt kaho chi khikhala jilaga athumli ringkaphā maleimana. Ya. Athumli ringkaphā maleimana, khamathān maleimana kaji da. Chiwui vang eina Luke na present sāda khalei hi, Luke kakapipana hāngda khalei hi, khikhala jilaga, Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, khayorwui shanaoli khangateibingli ngasoda phazā khangarum hi Pharisee bingna mayangra jidala. A Varivarāwui naona kane jilaga, morei kaphunga khayorwui shanaoli, morei kaphunga shimli phazārumpaila kaji hi Pharisee bingna kahāng da. Athumna chiyākha sāsālala athum ningli ringkaphā maleimana. Chithāhaiakha apam chili Varivarāwui shim kaji hi maleimana kaji kahāng kasāna. Varivarāwui shim hiva khikhala jilaga chili ringkaphā khamathān leiya kaji hi Luke na chi present kasāna. Ya, Luke wui text li pākhayang atam tharan, ina athang pāshok kahaiya khararchan chi china. Ithumna suikhangaruiya naowui khararchan tarākha ithumna pāyanghaira, katheila theihaira. Ya. Atam kasāngkha avāvawui lan saikora khuilaga zatkahai atam tharan, ana hankhung tharan, ya, avāvana ali khi sākhala jilaga, avāvana kayāngli shokta sokwam khuilaga, shimli thanzanglaga, asā kāmeikap kaji yao taithatlaga, laa sāya, dance sāya, Varivarāli masotmiya, kala athum ringkaphā khamathān chi, chili kahāng da chi. Chili Varivarāwui ringkaphā khamathān chi chili kahāngna. Ameipa china khi hāngla jilaga ameipa china tālāk eina ot sālaga hankhung atam tharan, hi khi sāda leikhala da ngahān chieina, na kathopa chi hanunghaira da kahāng atam tharan, ameiwui ningli maringphālākthu da. Ithum Vareshi mirinli khikhala jilaga, nana Vareshi kasāng kasālala ringkaphā chili mazangkhangai mi leida. Da. Pharisee bing mazangngaimana. Ameiwui khararchan hi pākhayang atam tharan, Varivarāwui shimli ringkaphā khamathān leiya kaji, avāwui shimli ringkaphā khamathān leiya. Athumna laa sāda khalei, seihā sālaga, athumna lumlao sālaga, iya shimānhairasai, ara hanunghaira kaji, lumlaolāk eina Vare ngasopamda khalei chi, ameipava hi mazangngaithu da. Da. Vareshi mirin, aja ithumwui mirinlila china. Ithumna Varivarāwui vang eina ngashun ngayā ot sāsālala, ithum saikora hanungkahaiya mipā chiwui ringkaphā khamathān chili mazangkhangaiya group tarākhala leipapama. Phariseewui bingla chithāda mazangngaimana jida. Kha Bible na kahāngva, ameila agatola ani khanini hi alungli mazangla ayarli leikasāna. Yang, Luke na hāngda khalei ayarli leikasāna. Kha ani khanini chi, Varivarāwui lukhamashan manga eina shimlungli zangkhangasakna. Shimlungli kazang vang, Varivarāwui lukhamashan, kala Varivarāwui ringkaphā khamathān chi ani samkaphangna da kahāngna. Ithumwui Vareshi mirin hiva khikhala jilaga, chikathāwui mirinli aja ithum phākazatna. Kala chili ringkaphā khamathān khaleina kaji hi, ithum mamalailākasa. Yang, ithum ayarli pamlaga, pamda leilakha eina tangda, Varivarāwui ringkaphā khamathān chili mazangakha, ithum saikora, athang Psalmist na pāda khalei, Varivarāwui shimli kaosa da kahāng atam tharan, ina ringphāya kaji hi, chi hāngkhavai maleimana. Chili ringkaphā maleimana. Ithum chili kahaoda, chili khayanga mi saikora china ringkaphā khamathān chi samphangki kajina. Agatopa chi hanunghaira. Kala ameila, kathāda hithāda sāhaokhala da hāngsālala, avāvana leishilāk eina sholaga, inaomayara, na iwui khalei lan saikora hi nawui vangna. Nawui vang eina kazingramli ringphāda mathānda lei kho, na chi matheimana da kahāng. Aja Vareshi ithumwui mirinli, kazingramli ithumwui vang eina ringkaphā khamathān leida lei kaji, aja ithumwui mirinli chi makathei mi kachungkha leipapama. Nawui vang eina, iwui vang eina, aja rāshungda Varivarana iwui vang eina ringphāda mathānda lei kaji hi ithum mamalailākasa. Ina khararchan akhamang hānglaga kupsang haoga. Atam akhali Jenny kaho shanao akha leisai. A nganuilaga asāvāna leishilāk eina thang kachida ashi shimkhurwui party kasā atam tharan laa khonglaga ani dance sārumchinga jida. Naongalāva chi kharar kāmaman kaji eina teenager kashung kahaina avāva eina tāthuihaowa. Thang zimiksho akha, avāvana a teenager kaphā kahaiva thili laa chi khonglaga inaongalāva atam akhali ini hi laa hi khonglaga dance sāsai. Arui ini sāhaosa kaji atam tharan, ishāvā na iwui eina thuihaolu, ili masāchilu da hānga jida. Ya, asāvāli chakshilāk eina kharar mihao. Asāvāna khi tuikha mahāngmana, chithāngva eina asāvā hi mai ngarei thuihaowa da hānga. Kachangchangda ngalāva chi rar kāmamanda yaothuilaga ngayā tingkhung atam tharan, asāvā hi ashiwui sitting room chili kachon akha ngavailaga pi, kapi thā makapi thāda leisai chi. Ishāvā na aruila mapirang khiwuivang khala chieina, ina nali khangaraina da hānga chi. Ina nali khangaraina. Ngalāva chithāsai chila avāna chakka leishi sālala matheimila. A college vākahai atam tharan, ngalāva china Jenny kaho mipā china kahāng, iya ringphānāya. Ishāvāwui eina ina tāthuikahai ringphānāya. Ara iwui ningkhān samphanghaira da awui ningli machuklaga asāvāwui eina thuikahai chiwui ringkaphā tarākha chi ana phaningsai. Kha a rarsangmaman, rarmaman kaji eina awui ningli asāvāli miss sālākhaowa. Ishāvāli mahānkhung masāpaimara da awui ningli machuklaga asāvāli hanunga. Chithāng zimiksho, ashi shimkhur chinaongarā saikora rālaga party sārumlaga, phazārumlaga, nganuilaga asāvāna ashi shimkhurna laa khongching kaji, kala ashi shimkhurna dance sāching kaji, laa chi kakhong eina asāvāna ngalemli naongalāva china vāda, ishāvā, na maphaningung khala, ara ini hi dance kasā atamna da hānga jida. Avāvana khi hāngkhala chili, inaongalāva, ina nali atam kasāng khangaraida khaleina da ani dance sāruma. Aniwui leikashi chili phongshokngaroka. Atam chi changli Varivarawui ringkaphā, Prohowui shim chili ringkaphā lei, khamathān lei kaji hi, ashi shimkhur chi, ashiwui shim chi Varivarawui khorumkhavai shim sāthuihaowa kaji da chi. Ya, hi church na maningmana, sākakahai shimli khavāna maningmada, ithumwui mirinli. Ya, ithumna aja ringda khalei mirinli, shimkhurwui mirin kharing kharak lapai. Kala ringda khalei mirin saikora chi, ithumwui shimli Varivarawui ringphāmeikap kaji, mathānmeikap kaji sokhamiya, kala ana yangtālaga kakahāwa shim chi khi sāngasakra khala chilaga, nawui mirin kharing kharak, preigaharniwui mirin kharing kharak, chinaongarāwui mirin kharing kharak, ngasotnao akha eina akha ringkharumwui sakkharumwui aman kasā kathei chi kachangkhat chili Varivarawui shim da kahoda. Aja na iwui mirinli, nawui shimkhur, iwui shimkhur ngahiu yanglaga, nawui shimkhur kachangkhat nana panda khalei shim hi Varivarawui khorumkhavai kala ringphāmeikap kaji shim sāda lei kha masāda lei khala kaji hi ithum khamachuk atam rākahaina. Aja ithumwui mirinli china, avāvawui ngalemli suikhangarui naona hankhung tharan, avāvana ringphālāk eina welcome sākhuilaga, shimlungli thanzanglaga, lumlao sāda, Varivarali masotmida ringphā khangarum chi, kachangkhat shim chi, suikhangarui naona hankhunga shim chi, Varivarali ringphāmeikap kaja khorumkhavai shim ngasāthuihao. Ya, aja ithumwui mirinli, na i machuk yanglaga, nawui mirinli kathāda ringda lei khala, i kathāda ringda lei khala. Aja preigahar iniwui mirin, ina ringkharum, church li ringkharumwui sakkharumwui aman kasā kala na thei kha mathei khala. Israelnaobingna kahāng chi chiwui vangna. Athumna Varivarawui shimli kaosa da kaho chi i mathānlāka da kahāng. Ya, nawui mathānkhavai pam, ringphākhavai, Varivarawui khon chi mibingna hoda khalei chi nana yangkālaga, nawui mirin aja ringda khalei hi, kachangkhat na pamda khalei pam chi eina, hi Varivarali khorumkhavai shimna. Kala hili khavā saikora ringkaphā khamathān samphanga kaji hi nawui mirinli, iwui mirinli malei khala. Ya, kaji hi ithum thuklāk eina machukta, arui ngathor ithum saikora Varivarawui mangāli, Varivarawui mangāli seihā kasā eina ngasoda, kachangkhat ithum saikora, ithumwui mirin kharing kharak, church rinlapai, shimkhur rinlapai, khalattawui mirin lapai, Varivarawui ringphāmeikap kaja, kala Prohowui shimli khamathān ringkaphā leiya kaji hi ithumwui shimkhurli rāngasakkhavai sāsa. Na khalattawui mirinli rāngasak khavai, i khalattawui mirinli chi leikhavai sāsa. Chithāhaiakha aja ithumwui Vareshi kasā ringphāmeira, kashungmeira. Phariseebingwui, kala asāmei, shuikhangaruiya ameipā china, akato hankhungwui ringkaphā chili iya mazangmara, ina zingkum mirangkha tuntun ot sāsālaga, ishāvāna ili thangkhanida yaolamei taithatmilaga iwui ngasotnaobingli phāzārum khavaila mahāngmana da, akato chiwui ringkaphā chili i mazangmara da nganing kapam chi masāla. Ithum shim lungli zangda, Varivarawui mangā chili, ringkaphā khamathān chili zangkhavai sāsa. Chi ithum saikorawui vangna. Kala Varivarana chiwui vang ithumli kahona. Ithumwui mirinli nana khamathā tarākha sāsālala, Varivarawui mangāli nana chili vālaga, ringkaphā khamathān chili mazangmara iya da, ina sākahai saikora chiwui vang phaninglaga, chikathāli mazangmara da leisāakha, yanglu, Varivarawui ringkaphā chi nawui mirinli masamphangmara. Proho Varivarana ithumli kaho chiva, chiwui vang kahona. Athang ina haokaphokli khararchan kahāng chi china. Amei eina akatowui leikashi, chakka leikashi. Ngayāting ani chili samngarokta, mikli chāra tāda iya ishāmei, i kato da vamngarokta khalei. Jihudibingwui khararchanli athumna tradition wui khararchanli kahāng thāda, Varivara akhalana tālaga apam chili pāng eina sāchuilaga, apam hi iwui khorumkhavai shim ngasāra da hānga chida. Ithumwui mirin, nana mibingli ngasotnao kasā eina, nawui shimkhurwui mirin kharing kharak eina, church wui mirin eina, Varivara akhalana tāda awui pāngna sāchuida hi iwui ringphāmeikap kaji, sokhamiya shim ngasāra kaji hi ithum saikora samphangkhavai sāsa. Varivarana ithum saikorali somiranu, ithum saikorali hapta pongchongrida Varivarawui leikashi lukhamashan china mayonmichingranu. Ningshishihaira. Ojāli ningshilāk haira. Ithumwui mirinli ringphāda leilakhava Varivarali masotmiki kaji pailāka. Kha ringkashi kachot kachāng kharā atam chitharan, ithumwui shitkasang chi kachangkhat shitsangda leikakha, maningakha thāda amingwui vang zatli khalei kaji hi ringkashi kachot kachāng kharā atam eina theikhui. Chithāda sāda ithumna aruihon okathui hupvali chotda khalei atam hili Varivarali tāthuikahai mang sāhailaga, hikathā atam hi eina Varivarawui sokhami kala lukhamashan chila mataimeida shānkhuilaga ali ngavapmeida ringvāsa kaji hila hāngngaiya. Ojāna hāngkahai athishurda, nawui, iwui kala nashi shimkhurwui ringkaphā kala khamathān shim chi kali leikhala kaji phākakhui atamla ngasālāksa kaji hi hāngngai. Ishiwui session hi kakupvā ngareivākhavai ina hithāda hāngmilei, khangachang laali KKL number 462 hi sāngarumsa, kala lan kachikat kala khangachang seihā hi matuimena khuikāmiranu. Proho awungali masot chikatsa, awui matakhak kahai hupta theida, ana ngasomichingra da ngashithai, ngashingayā meimuyā eina thānmi. Sosa kahornaobing, ningteilāhuida, ali khorumsersa, ameili theida, mashimānda sosa, okathui hupta, okathui kazingram, ameili sochingsa, mashimānda solu he iwui manglā, ngatangkhamiwui vang solu manglābing tharmikhavai, Guru awuili okmi. Khavāt maleilu khamashan leikashi, somida seihā kasā ngahānkāmi. Sosa sersa, ameili theida mashimānda sosa, okathui ngupda, okathui kazingram ameili sochingsa, mashimānda solu he iwui manglā, sosa kasuilila leishida yuimi, kazingramwui otli nganai ngasakmi, leikashibingna kapam kazingramli shitsangda khayuiwui vang thangmamira. Sosa kahornaobing tingteilawuida, ali khorumsersa, ameili theida mashimānda sosa, okathui ngupda, okathui kazingram ameili sochingsa, mashimānda solu he iwui manglā. Ithum saikora kupsang khavai seihā sāsa. Proho Varivara, nawui mangāli ithum khikha masākhavai mi ngasāsālala, nana aman saklāk eina nawui naongarāna da sānkhui khami vang Varivara ningshiya. Ithumwui mirin Varivara khalattana machuklaga, khalattawui mirin mang maningla shimkhurrin kala church rin saikora hi Proho nawui miktāli ithum khalattawui mirin saikorali yanglaga, Prohona ningyāng kapai mirin ringda lei kathā khala kaji hi Varivara namangna theiya. Zimiksho hi ithum saikorali nana somida, Proho nawui tui sākakhui, nganākakhui atam khami vang Varivara nali ningshi. Proho ithum khalattawui mirin, shimkhurrin, church rin, Prohowui mangāli ringphālāk eina ringkatheiya, okthuikatheiya mi ava ngasākhavai nana kasomilu. Chimang maningla Varivara, nana ithum saikorali sāmikahai, somikahai saikora sānkhuida, mi kachivana Varivarana kaphā sāmikahaiwui vang ningshida khamor mang, wuklung mang maningla, Proho nana mikahaiya saikora lanlapai apong ngateida sānkhuida, nali ningkashi khuirāda khalei, tithes na, offering na, mission wui vangna da khuirāda khalei saikora hila Varivara nana kakhuimilu, kala nana sāvaimilu. Mishokda khalei shimkhur saikoralila Varivara nana kasomilu. Khamiwui ringkaphā sokhami chi athum khalattawui mirinlila theikakhui ngasāranu he Varivara. Ningshihaira zimiksho hili, ithum ngathorwui eina thuida arui rāshungda nana chingri eina thānmida ringphālāk eina kupsanghaira. Hikathā sokhami atam rāshungranglakha eina tangda, he Varivara nana ithum saikorali thānmi mayonmichinglu da, ithumwui vang eina reikhamataiya tharkhamatheng Proho Jesu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen.